ndikuyamba ndi uku kuba ndikafika pamalo osamachita chidodo iya kufikira Cruise 5 lero yafika kuno kubalaka kuti tidzamwe coffee. Mufuna coffee nga? Amene afunika. Tili kuno kwa Mponda lero. Uno ni mudzi mwa Mponda kubalaka. Tabwera kuti mwe coffee basi. Pake tabwera kachimamawa. Eno akera chira kwatutsa kuti hey kumeneko. Takulandirani program ya Cruise 5. Tufuna tijeze ndi McDonald Mlaka Maliro kuno kubalaka kuno makhala kuno. Makhala kuno titi. Ena mwana ngani makhala kulilongwe. Ayi. Ngasi anthu amataka fika level ina yake basi unota kunoko ndichokeko ndikakhale kwina kwake. Kulilongwe kuti ndi kanyumba komano timangopangisa rent. Koma otherwise kuti Mlaka ina makhala ndi kunoko kubalaka. And you've always been here? I've always been here kuyambira 1999. Yeah. Yes. Tikuyankhula kuno ndi kunyumba kwanu. Kuno ndi kunyumba kwathu. Kapu iyi ndi anyumba mwa. Kapu iyi tea, coffee zonse za nyumba. Sugar also wayuso. Ndo mwapeza sotapeza soko kuno. Amene tinakaimana upanze. Kukula kapaketi kamodzi. Basi. Kuti kuyika so mwana kuseri. Kuti kuti bwanji mukufanana kuti aya simbale wakana amene. Ndali sulukeko nditi mapaketi tiwiri. Kuti at least tibweni mapaketi awiri koma timakhala kubalaka kuno. Kuno ndi kunyumba kwa wali ndi Mlaka kapena McDonald? Tabadwa zine bana ndipasa ndi McDonald. Okay. Chifukwa choti my late father sina also named McDonald. McDonald. Yes. Onde mnali junior? Yes. Kathagena kandirira pango junior. Kandagena kake machela ndi junior. Yeah. Nditu komano amaina amene ndimagwirisa ntchito kwambiri ndi Mlaka Maliro. So Mlaka ndilo kupatsani kapena ndi dzina la kuntu nditu ndoti? No, it's a long story. Ineyo ndoti sina kule ndi bambo anga ndi mayanga. Oh. Yeah, mayanga ndi bambo anga sinditi sana khale pabanja. Pazifuka zodziwa okha. Oh. Yes, so ndakula ndagogo anga. And originally gogo anga akuchikazi. Amachokera ku Monkey Bay. Okay. Ku Mangochi. Okay. Ndi umene ndakulira. Okay. So no kwa gogo angako. Kumeneko ndi they are the Mlakas. Oh. Masane mwao ndachina Mlaka. Okay. Yeah, Martin Mlaka, my late mom was Evelyn Mlaka. Okay. There's a Veronica Mlaka, Emmanuel Mlaka. Okay. Then what I did, natenga dzina la sane mwe kuchikazi, ndia kuchimuna. Mlaka Maliro. Kuti alisa azimveka. Andi panopo basi ni Mlaka Maliro. Ndera McDonald zinafufutika. McDonald linafufutika koma sindi malikonde ifa ndera chizungu. Za chizungu. Teklo la chizungu. Makapo wa chizungu. Ngani wadi musima likonda za chizungu. Yeah, dzina lo sindi malikonda komano ikachula Mlaka Maliro amafika kuti ngoja Malawi. Yeah, sure. Sounds very Malawi. Munthu wakuda. So abambwani munatsa kumana nawo? Yes, ndinakumana nawo. Ngoti unfortunately tisia mwezi wa thawa. Oh. Yes. Oh. And we were good friends. Oh, you met, you bonded bwino. Kwambiri. Kungoti ma differences wanali panthu awiriwo. Yeah. Koma kwa inu ngati mwana. Kwa ine ngati mwana sizinafika kwa ine. And amayi so ndoti ndithu munakhala nawo madziwana nawo bwino. Yes. My anga ndoti ndamya nambira kumwalira. All right. Yeah, I think some years ago. Okay. 2005, I think, 5 August 2005. Okay. Yeah, bambo anga ndamya mwalira chaka chino 2004 mwezi wa thawa. Oh, ndimwana ngati Mlaka kuti adakulaka kuti utamulaka kumulira. Hayi ndithu koma kuti ime ndisane mwa kuchikazi kwa gogo anga amene ali makulu awo amayanga. Yes. So nimayuza masane mwa akuchikazi ndi kuchimuna Mlaka Maliro. Mawina adu maoda ambiri tamwene.
chifukwa ndikuona kuti nyumba ino ndikangoponya liso apo lakocheza paodi ndikaponya apo lakocheza kuti ndipati pete kuchitokhala kudzisesa kungodzika kuti tizika koza nyuwanizi akandikaodi kapena ndikongokongoletsera imene ndaodi akaka ndaodi machaka mabauti machani imene ndaodi ndikachani kamene I think I won that as the best song. Ujeni chani nditengedwa. Ori chakachino ndirengedwa. Yes, it was a powerful song. Yeah, it was the song. Ndichikwaya cha mangochi. Maipa zaku mene kumene mda. Maipa zaku mene na kulima mangochi. Erijorijika. Wa muntu alibatsa nyimbo uyu. Uyu ndofika ndongosoleleza mbiri program ya Cruise 5. Taonani kachiboli aka kameneka ni aodi mana ndira ifwaja nyimbo ya nditengedwa imene ambiri ainu mukuidziwa kwambiri ama indabwera ine achani kwinako uko ina iyi inaseme pali gitara inaliso award I think daiwala kuti inali achani kuti saka za mbiri zapita koma that was also another this is also another award. Yes. Machaka so pamene ko mabauti machani ko creative ka gitara pamene ko madred ndithu kanzimaya kono likazimaya kakasefana ka dress kameneka image ukhanga ndi chiberu chijamalera kede society dress dress imene nanga beru lafika miendo beru ndili chitoliro ichi koma isi awodi akankongoletsa amene kukongoletsa kuti tili mnyumba ya munthu amene ndi woimba akamene kaso tikaike apa komanso tikawolokeranso mbali ndiye kuti mawodokaoka ya MBC alemba MBC. I think I was the best musician chaka chimene I think the best song of the year apa sana lembeso anangopereka I think he knows the body papita and how is a zinafufutika imene koma apa analemba Musicians Association of Malawi Music Awards Best Gospel 2013. Yes, I was the best gospel artist 2013. Kakale kameneko 2013 kameneka 2013 ma award mzanga iwe wapata zinthu zambiri pa dziko pano kena soaka. This is Entertainers of the Year 2003. Yes, the best song, best secular local song. Nyimbo yanyu mene kama ndidusa ari kukaona thupi lake lole pwetheka kanona kachi Malawi ano nkhani yabwino kwambiri ndithuti ndizina zoti maybe zina sowasowa mawina maoda ambiri nganene kuti awodi ili yonse imene oimba amayenera kulandira munandira best song, best artist, best selling artist. I think inali the best selling artist ya Maloto. Album ya Maloto andivuta anditutse ndani nyimbo zanu lokungoti amalawi adziwa kale apoza kuimba yonse ngoti ndi adziwa kale apoza kuimba yonse. Mlaga McDonald Mlaga Maliro ndiye mlendo wathu program ya Cruise 5 mungono tinkhaniza ngofikira makola azifwa ezo kama ndende zambiri komabe mwina tibwerere mbuyo pang'ono kuti timve kuti zifike pamene papa zinafika bwanji. So nkhani zoimbazi ndizoti ndizakuntundu kapena iwe unangotulukapo wekha ngati oimba. Ninganene kuti family background kumene ndimachokera kwa mayanga kuli ndithu kamphatso kamene koimba ndikuti azankolo anga azanti anga aliyese anaimbapo kwaya ineyo ngoti ndamene nazitengano on a higher level kupita pa level ina being a professional musician. Komanso kwa bambo angako kunali mtu wina amene amaimba nyimbo za kale kale zichepalina wina wakanaimba chekambuwa wadandawire
Chikambuwa wadandawire amene anali ku family ya bambwanga. Koma ndoimba kabanjo akalikale aja ndeno ka trace koimba akandithu kanalimo koma kwambiri kumene mphatso yanga yoimba inatumphuka kwambiri ndiko kwa mayangawo chifukwa choti azanko langa ngati Emmanuel Mulaka he has been a choir master ku Kuyambira primary school, secondary school, komanso akali atamaliza school ku church ku Sochi Anglican analiso one of the choir masters makwaya time ya choir master sama kama mtu ambaye kama abaka celebrity choir master abako kuje kubalijani mpikisano wa makwaya choir festival choir master makadolo kwambiri komanso angono awo amene wa Emmanuel Mulaka Martin Mulaka ndamene so anatumpula mphatso yanga yoimba kwambiri because he took over from his elder brother Emmanuel Mulaka also nkukhala choir master so amaimbisa akakhala pa holiday amaza timbisa ku Monkey Bay kumene ine ndaphunzira primary school Monkey Bay primary school Sangadzi primary school ku Monkey Bay konko then nachoka kumeneko kupita ku Pwezi kupanga secondary then pita ku Blantyre Ulumbira mene ndamalizira secondary after that napanga marketing trade fair mucha ali private school imene limachedwa Jenkins Professional School. I remember one of the teachers anali amuna wa Eliza Kachali Kaunda. He was one of the lecturers, Mr. Muso Kaunda. I mean, I'm at the marketing. So that was 1997. 96, 97. You mean mabanga za marketing? Mabanga za marketing. Netamaliza marketing now zankolanga. Because nibwele mbuya bangono 1992. Ntakoza JC. Ankolanga Martin Mulaka. Mphatso yo ndibipubuza kuti wakoza JC ananigulira keyboard. Ani nthawi ne ataona kale kuti kachidwi kazoimba kalivo because atachoka iwo ku Monkey Bay ine I took over from him ngati kwa master. Then mwapakazi yozori then iwo ndamene ndimathokoza kwambiri as my father musically chifandamena anandiphunzitsa music yowerenga tonic sofa and madododo and staff notation yazibonga bonga so amataka bwera holiday it was a must takala abazima kala so you can read music. I can read music. Muntu akuzopeka nyimbo kaya ku India lero li kutumizira mbora uyiwerenga uyimba kuno bwino ndiyimba kuno bwino so na iwao atagulira keyboard that was 1992 takoza JC koma also ndibwerere mbuyo pang'ono one of my ana amene ndaphunzitsa po music palingati achina Dennis Kalimbe wa Anglican Voices those were my choir members Modi mukutiwana ndithu from nthawi imeneyo time ananga kwayo oti akachedwa auza tizipitani chifukwa mapanga practice lachiwiri lachinayi Saturday Sunday so aiba nawo Sunday wewe suna mange nawo practice I remember kuna bwera wamkulu wa Anglican dziko lonse lapansi and ku Southern Diocese ku time ine timati Diocese of Lake Malawi Anglican because wao kwa mayanga ako ndoti alise the Anglican so ineso ndakulira Anglican momwe chifake ndi Dennis yo timaimba mods Anglican kwa masupuli wina kezi ya nsitu amene panopa nawo samatulusa zimbali zawo pali ena aso ali makwaya ena mulongwemo kuti odi mwaimba nawo makwaya ndaimbisa kwaya I remember atabwera wamkulu wa Anglican dziko lonse lapansi Archbishop Archbishop Lance tinasonkhana ku makwaya ose aku Mangochi Zomba
kumponda sibachi and I was the choir master. Koma chifoti nali mwana anandipangira tebulo kuti uwele pamene pa tebulo pa panga contact chikwaya chacho. So music ndio ndajoga nayo makula nayo andika keyboard kamene kwa kanakanga kuti kanapereka no fuel tsopano pamene popo ndi napakhala kuti ndikupanga upgrade kuchoka no ku zongoimba pakamwa tsopano ndambophunzira instrument. So that was 92 komano apapeze kuti kena kaka nthawi nake anapeza kuti keyboard cha aibisa chifukwa amuona kuti concentration chidu chalowa kumeneko. It was a tricky balance and nthawi imene munthu kati watulukira chinthu choti kuchikonda ndi chibwana chomwecho kuti uzipanga balance kuti mwina school iso ndidzaifuna ndiziphatikiza zimavuta ola atampira zimavuta akangonda kuti akusera bwino mpira basi ndati school kuita iratu ndakanduza kuti apapa zikangokuvuta school ndikuti keyboard sizakupasasa ladies and gentlemen so nzilimbikira school kuti at least asandilande keyboard after MCE ndapita ukapanga marketing iyo ndimayenera kuti ndikafike mpaka na maybe degree komano tangopeza certificate tamba no mauje na diploma now that tsona kulowerako I think sindikoza ndipange follow passion yanga ndipange za passion yanga ndi number kulemba nyimbo kuuza keyboard nyimbo zimene zinatuluka mu album imene nakajambula ku studio K kwa Mr. Koza inali kuna peli kuti inde kublanda mine nikaichula kuti wamoyo he is alive komano chifukwa cha kuchepekedwa nthumba sina pite patali kuti promotion inandivuta komano nyimbo zimene zinali mu album mmeneo nazipanga polish hapo kuzimba no mudzanja la lemba ngati ayamba business akadamuka alembede afalisi mwana wanga iwe usaiwale malamulo anga inali menemo Abrahamu anayesedwa inaliso mwaba mmene zambiri zoti ndimazipachiza maba mwena koma zose zimene zinali mwaba mmene ndizoti ndinazimbaso koma ndimazipachiza maba mwena. Mlaka Maliro McDonald Mlaka mazina neni ndi McDonald Mlaka ndira makolo akuchi kazi Maliro ndira makolo akuchimuna so ndi masane mwawiri moni mukabatu Mlaka Maliro sane musane kucheza kuchokera kunyumba kwawo kuno kwa Mponda kubalaka kumene amakhala pomweso tikumwa coffee odunkhira bwino kwambiri ndakupereka mangolomera kwambiri ndipo miyeli ile nyimbo number 1 ikale nyimbo yanji. Nimakonda nyimbo ya Linda Randall. I think she's an American artist. One Day at a Time, Lord. Sweet Jesus. One day at a time. Sweet Jesus. That's all I ask of you. Lord, teach me to take one day at a time. Mwalo wa mu music basi tsopano. Mwayamba kupeka, mwajambula kaba ngoyamba sikana ulungusoke bwino bwino komabe ulere ndilimbikirabe pamene. Anthu amaona ngati kuti because now you are in Balaka, amaona ngati ndinu product ya Balaka. Fa Balaka so yarutsa anthu ake. Ninganena kuti I'm one of the products ya Balaka. Because nitatusa zitavuta album hii yote zinandivuta panga promote ya Wamoyo. Sina gonje. Namba kuzipolisha so nyimbo zija. Kupanga no compilation ya Dzanja la Lemba. Likulemba koma linyumbamo. Ndeno chifukwa napeza phunziro poyamba kucha. Naisesa kuti ndipeze anthu oti andithandize. Ndi napeza Mr. Chaima. Mr. Chaima aku Blantyre. Ya mwana wao wina amagwira ku MBC and Chaima tsekana. And iwo anandithandiza kuti ndizajambule album ija ku Balaka. Komanso nthawi imene kunali company ina imene imapanga promote oimba amati Royal Promotions. Inampanga po promote ya Master Tongole. Master Tongole. Oimba nthawi imene. Then nakapeza so iwo.
iwonso mundithandize ndewanana kuti tizimvere nyimbo kumeneko kunali Love Mumwanyama. Yeah, ndatazimvera nyimbo zana no, you have got a great future. Nyimbo zinzofunika ukajambule ku IY. Yes. Imbirani yawe studios. Yes, kubalaka. Then nabwera kubalaka from Blantyre, from Chiromoni umene makhala. Ndakolaja. Martin Mlaka. Nabwerano kuzajambula Dzanja la Lemba. Ku IY. Ndajambula Dzanja la Lemba. Basi natani nabwerera kampaka kanu mene. Kalindizina. Kalindizina ndika kapeti ka mwana wanga. Kakangono kwambiri nakaona kana tadutsa ngani kakhoso. Amati Pandora. Kaya? Pandora. Ka Pandora? Iwe Pandora iwe. I've got a baby girl. Given. Ndiye. Ndamakonda ziweto. Ndiye kampaka kamwe ndika Kapandora kubangula kwambiri. Mwajambula ku IY Studios. Ndajambula ku IY Studios. Nthawi imene nkuti 1999 kukupangidwa kampeni yachiwiri ya second term ya UDF, yes. So Lucius and Zembani band anali kuma kampeni kaya kukota kaya kuti. Yeah. So po banda ndi amene amandithandiza wa Love Mumwanyama. Yeah. They made it possible kuti Lucius amvere nyimbo zija. Okay. So Lucius anabwera. Lucius atanyamuka kale nthawi imene. Music zayo ngoti ku anthu akuone kuti kupasa nayi moni pasewo. Basi ka. Iweyo makhala. Zako zayera. Makhala dolo. Zako zayera. Yes. Yes. Yeah, so Lucius atabwera tuzimvera nyimbo zija. I said no. Where is this boy? This is a great talent. A great talent. Ne tinadzalumikizana ndi Lucius. Nthawi inatabwera ku Blantyre. Tinagwiza ndati anandozoti tionane. Titaonana anandozoti no. Iweyo ukuyenera kubwera ku Zembani. Chifukwa nthawi imene kunali kutasiya Honorable Bill Kaunda. Komanso kutasiya Kosi Chiwalo. Yes. Ndipo mafunika replacement. Yes. Yeah. Marty Star William. So I came like a replacement. Yeah, Marty Star William. Yes. That's when I joined Zembani. 1999. Yes. Ndamba wimba Zembani ncha. Pamene no nimagudza gula malo. Kuti at least ananga sense amangokhala pareni. Ndipeze kupena pake pofikira. Ndipeze pena pake pofikira. Nyumba chotakatatu kwambiri. Chinyumba choti kuti uende kunofunika ino akaziro kugwira dzanja. Koza kusongera. Koza watuluka uli kusika kuti ali nyumba ine. Nyumba ikulu kwambiri. Yeah, so you can't believe kuti nthawi imeneyo nagula malowa 25,000 baya. Iyo. Ndimanga kwambiri lwa. Nagula 25,000. Komanso 25,000 eyo amapanga 20,000. Komano 5,000 eyo anaonjezera chifukwa nthawi imene nikagula panali chimanga. Dada mukugula munda ndi chimanga chomwe ndi muti pasi 5,000 chifukwa cha chimanga achitathira fetereza rani. 25,000. Yes, yeah. So you said I think I will settle here. Yes. Ndipeze kamalo. Kuti ndimange nyumba kuti at least ndizifikira. Kuti ndisamafikire rent. Komanso ndione phindu la zoimba zangazi. Yes. So from 1999 nambo manga pang'ono. Yes. So kuti inatha 1999 yomwe zatengera ndithu zake zingapo. Koma ndeli mene mosokuso musical career so nayo ikukula maodi aonderamba kutuluka mashow tamba kupanga. Yes. Mpaka na 2001. Yeah. Tukuti tizipita 2002 pamene ndimasiya Zembani kuyambisa bandi yanga Maloto Vibrations. Yes. Ndinakhala ngati kuti basi ino ndindakhazikika kumalaka uno. Komano originally mai anga amachokera ku Monkey Bay kumangochi mudzi mwa Nsumbi andi bambo anga amachokera ku Thondwe kuzomba. Muratuluka mu Zembani athana akula zambiri amona ngati makangana kwambiri ndi Lucius Band. Amuna rutsa nyimbo zo makangana zo zoti kuti anthu munasiyana bwanji? Ndinganena kuti number 1
inali kuti nthawi yakwana kuti munthu wakula ufuna ukhale pawekha komano pamakhala chimene chatsetsa dzayo yes ndeno panali tima disagreements pa ma sales album ya Maloto chifukwa ya Dzanja Limbayi ndio tinachita kubwera nayo ku Zembani nachambula kwandekha ndisana joine Zembani komano iyi ya Maloto iyi ndimene nakhala ngati kuti ndajambulano ndili mu Zembani so amayenera kuti Zembani Music Company ipange promote album imene ndi it was Zembani Music Company imene imapanga negotiate ndi achina Clifton Bazaar achina Ogisa achina Portuguese Shopping Center kumene timakagulisa music time ineyo so machitidwe ama sales time ineyo umatenga umakagulisa makava ndi mwapeza kuti makava achapita mwina iwe sukudziwa company yakapanga sale imene koma iwe sana kuuza ndi tima disagreement timetoto basi pena ulandire phone kuti makava munabweresa achato makava mubwereseso yena kuti atiwo amene alawa mabweresa last week yo komwewe zokhala bwanji kondapo ndi ukafusa wachigulire kuti kodi zokhala bwanji yesu akuika kila company I think our company sales in the Melbourne komano company ngapage chintu bwana inosadziwa zokhala bwanji mano at the end we sorted out everything yes komano ina ngufika nthawi yoti for nthawi imene jamuti dzana usiku ndinawana mabwetuka kuti ati wadabwa usakwiye Kadisina yako. Kunazo nyimbo ina mimi naturuka. Inde unali uyanga mbele. Mjana ni kama Mungu mwera mwa. Kumaka konda matoye. Taona zintu. Komano eventually mafika nthawi yoti munthu basi wakula ufunika utuluke ukaime pawekha. McDonald Mlaka Maliro mlendo wathu program ya Cruise 5. Mmodzi mwa oyimba otchuka kwambiri uno kumalawi andi amene anayamba pa nthawi imene mukuona zaka zimene akutchula apa ena somwe amene mukuonera pano kuti kunali musanabadwe ati ndi amathupini ana amathupini sikudziwa ati ndi ndani amenewo uli chinali chirombo ichi nthawi imene chinali chochuka tikufuna timve kuti ndi waenda bwanji ulendo wake kufika pamene ali pano. Nyimbo number 2 Pepea Benedetta Mlaka Maliro. Mkazi wa Nura Beni. Yes. Anaimba nyimbo imene imanditsitsimutsa kwambiri. Imene amati Yawe. I think anaichotsa kubuku la masalimo. Okay. Kutelemekeza Yehova moyo wanga. Yes. Chili chonse cha mkati mwanga. Inde. So nikamamvera nyimbo imene imanditsitsimutsa. Ikodi inimunaimba Yawe. You're my number one. Yes. Dadio imeje si Yawe yayi. Imeje ni number 1. Number 1. Oho, koma ya Benedetta Mlaka Maliro ni Yawe. Yes. Benedetta Mlaka Maliro mu Cruise 5 akuti Yawe. Amene wandetu muna kumana muzoyimba momwe mungapena ndi mayiwa. Sana ndi mayiwa nkhani. Ndipo kuti inoyimba iwonso oyimbazo kuti zokhala bwanji. Kakumanidwa kathu. It was in 2003. Yeah. Ine ndimachoka kubalaka kuno. Okay. Ndimapita kwa Ogisa ku Blantyre. Kukasiya makava. A nyimbo. Iwo nthawi imeneyo amachoka ku school. Amaphunzira New Year. Okay. Amapita so ku Blantyre kwa makula wa makhala ku Blantyre ku Ndilande. Pana okhala ku Machinjiri. Yeah. Andiso kuti zangochitika mwezi uno mwezi wathawu kuti bambo awo atisiya ku Machinjiriko koma nthawi imene amakhala ku Ndilande ndi tinapezeka kuti takwera minibus imodzi naona mwene kulowera kani mabasi lako eno landiya ulemu chifukwa ayambitsa zinthu iwo anakwera ku Njewu ine nakwera ku Balaka mabasi zinthu zikulu andi chimene chinachitika chakuti ineyo natuma Nyamata kuti unali mamawa natuma Nyamata kuti pita kwandisungire malo okay
ndio jana kwera mini basi jako khala kutsogolo ndisungira malo time ndilibe galimoto I think ndi galimoto koma itaonongeka there I was using bus mini bus ndana ndibira phone tanyamuka ineso kunyamuka ukaima pansewo fika pansewo paja ndikuti yeye ujakuchoka kutsogolo akakhala kumbuyo ndokakhala pampando paja ndiye kumbuyo pamene anakakhala anapeza kuti wakhalanso ndi mzimayi then ndakhala kutsogolo then ndikafuna kuti ndilankhule naye mapezeka kuti ndikuaonera limodzi ndi mzimayi kona kuti uthenga kupita kwa ndani kuti pamene diso munthu akakula nuwe koma diso liyuko abazukhala mwana ndiye tinayenda ulendo mpaka na pazalewa pa road block ndi aliyese amayenera kuti atsike aseche basi ndi akusecha basi cha anapeza ta polisi ali mwa mayo chifukwa anavala kamufleji nakauza kuti zimene za asilikali amavuta jombo amavulitsidwa ku jombo ukabwera ndi sokosi ku nyumba ndakuti iwe sukweraso mene uvule zimene ndine napita pompaja ndati inu simunaona izi zitazivala pa stage ndati inuyo tikudziwa kuti mavala ngati zimene pa stage koma tukamba zawo ndati uyu ndi mkazi wanga wavala zovala zanga ndiye mukufuna avule ainde kwakuya mbale mufuna avule ainde maliseche sosatheka uyu akukwera basi limodzi ndi simungamutsitse mkazi wanga ndipo anavuta pamene paja amalonda aja mlaka auzi amenewo amazolowera ine langwira mkono kwera basi khalapa ngati muli ndi mauntsitse koma noni mukantsitsa titsitsa tonse mutitsitsa tonse ndi mutipezeraso lift ndi mutilipitiraso ndina mafufu kwambiri kapena kamapereka mphamvu zimene zonse ndikale mavalika danati okay pitani koma anu asamavale zimene zizi zifukwa zimene amapereka zonzomveka ngoti basi ndangofuna kuti ndichite makani amene anthu akuba kumavala zimene zimakaba makhanga la polisi makhanga la asilikali so anena kuti no zimene zisizoyenera ngati mufuna kuzivala muzivala nthawi ya show ata show yo basi komano izi zinzachisilikali tsopano kukwera galimoto takwera galimoto komanso distance imene ilipo sitingathenso kulankhulana ndiye basi mujano nkhani inasanduka imeneyi haya anthu amene achawo samapanga bwino amachita bwino azimwana ndi anthu ngatipo mwakuti pamenepo basi ndiye kuti ine pene ukuti ndaponya nyambo kodi somba icherera onenepa so zinapangika kuti mwatsoka ilo ine ndimayenera kuti ndizipita kulimbi andi iye amapita ku Ndilande ndeno pamene imayima basi ndi pa Kandodo Corner Shop kuti from Corner Shop ndizipita kulimbi ndanatsikira pa Corner Shop ine ndipita kulimbi ineso nditsikiswa apa sikwira makava ali manja mission imakita bodi ya makava ojisa kudikilira kuti nditsikire panjira ndi ndiyambe so kukafunafuna sikwira ndanatsika panja anabwera pa window panja sikoma kwambiri na was okay atira nkulana phone number yanga ndi yo muntu wachenjera kwa pamene nono lisinungeza ndi muntu hapa ya phone number yanga ndi ndanarenga phone number mwapita then angasi timalankhulana atakhala pasi apa japaso pa road book pajinapa ngaza phuma ndapa watsika ano akupita pamene mati there's no way I can let this person. Pamene Genesis 1 anabwera murumu kuti ndipo Mulungu anaona. Ndipo ananena kuti zili bwino. Palibe sonyera chimene ndingakoze apa. Ngati Mulungu ananena zili bwino ndi nayeso anaona. Anaona. Leo tikuona sokola bwino.
ndikuti nambala ija ndapereka kwa munthu oyendera kuti akhale ndi nambala yake. Ndipo ine naona kuti zili bwino. Ndeno because ndiye amene ali nambala yake. Ndi nambala ndilibe. Sha. Yeah, so atapita ku nyumba fortunately. Mai awo ndanaimba phone. Ndamva amene munaendera. Amene mwanthandizira mwana wanga zikomo kwambiri ambuye akudaliseni. Koma ambuye akhoza kudalitsa kwambiri. Ambuye ine adalai zikomo kwambiri mai wanga ndathokoza ine ndi mai aka munthu adalai zikomo kwambiri mai wanga ndathokoza. Ali pafupi. Ndati alipo. Ndadandira ngoma. Ndi nayenera kuti ndipereke location. Kuti panopo ndili kumakambala. Ndi ndipereke location. Mukapeza pata tikumane. Ndi pulisovala zija mundipatse. Ndizikavala pa stage. Paka nano titathana ndiyo jisa wandilipira bwinobwino napanga naulepheretsa ulendo kuti sindinyamuka lero. Usunganyamuke. Sinayeneranso kunyamuka. Muzipitaso kutiso. Koyenera kukhala ndikomweko. Ofunguvula sapato basi. Ndinagona ku Blantyre. Koma mwatsoka ilo sitinaonane. Chifukwa choti pata sunapezeke. Kunyumba ako kuti achoka. Ndeno anazandembera fona kuti adalephera sitingakumane chifukwa ndipasa zinthu zoti ndichite. Ndidikire pakhomo. Ndidikire pakhomo monga mwana wa school. Koma ndikamabwerera ku school. Ndikhoza kupezani kubalaka. Ndikhoza ima kubalaka that no problem. Palibe vuto. Ndanaima kubalaka. Akubwerera ku school. I remember that was ordinarily Friday. And Friday limene lolo kumapezeka kunali kuti Honorable Billy Kaunda amaimba kubalaka konkuno. Pamulambe motero. Ndiye tinakumana. Takumana ndiye tikaonera show. Tikaonera show. Ndikuziwa kuti tikaonera show yo. Ndikuti mapiro ake tikhala kuti tili limodzi. Kuchulukitsa nthawi yoti mukhale muli limodzi. Show ija kuionera yonse mpaka kuti kuyamba kungazida mpaka kumaliza. Pabwera sanga kuti mpaka mathukoloko. Kumaliza. Tamaliza show mathukoloko. Napezera malo ogona. Mambe pompo. Ina basi kubwera ku nyumba. Sagona. Mawa ndalawiriraso. Inde. Konkocha. I don't think so munagona. Wangu yangana. Wangu yangana kuti kuja nthawi. Sino Africa mwe kujadela ineto maganizo anga ndia. Akukanika kuchoka pa ineyo ndikuona ngati kuti basi ndatera. Ziyandalengeza pazalewa. Zitapherezera. Basi ndekuyamba kwa bwezi. So kozi lero kuti yesu akuimba inuso mukuimba ndakamenewa mwina ye amaimba inuso maimba ndi munakakumana kandi kushow kandi kuchani. Sitakumana kushow. Tinakumana mbasi. Okay. Ndeno naona kuti yofunika ndimange mpanda. Angasema ntaka nali pa school. Ali form 4. Tata ndichinge mpanda ndimange mpanda munthu uyo. Efa ulizomba khanga kunja. Ulizomba kaka kunja. Nditayipanga nyimbo ya kama ndidusadusa. Namu uchakula naye zodi wende ukhaleka kulakwa nyimbo ende yako kulakwa komosa wakaje namweka nyimbo soda zano lisayimba agabage kwa iwoso abezenjera yawo namba ndi dutsa kadona kayivala kutsirika kumene kuja kunali kutsirika ali sakaona zita ujamu anafina naye anafina mwike povina namwika kuti zose ndikunena nyimbo ndiyimbira uyuyu kodi ne yakapena mango panga zasewero kapena mwana nyimbo hata madziwana amadziwana ndambira nakadabwa ano 204 tukupanga tukukwatisa ukwati naponga ukwati I think 204 January pa ku Polytechnic Hall ndiye uchatu nyimbo moja and you have stuck together because 2004 this is 2024 20 years down the line 20 years mudakali remote amene ndi McDonald Mlanga Malilo mlendo atu program ya Cruise 5 hani zovuta kwambiri mpaka nati wazizira kufanya overera kani kufanya nyimbo number 3 ika nyimbo yanji nyimbo number 3 tiikeso ya Benedetta Mlanga Malilo mwe pali nyimbo imene amati kulibe yes kulibe we
wangwiro pa relationship. Yes. Mungu ene umvetsetsana basi. Kodi Maliro nyimbo ichayo? Kulibe wangwiro pa ene relationship. Ukafuna wangwiro sunga mpezi. Koma ngoena kumvetsetsana. Chifukwa anthu makhala kuti mwakulira kosiyana, ma background osiyana. Komanso nthawi zina zimatheka kuti maybe kankazi, maybe you're not he's not the first man in your life. Yes. Mwina ukakhala mamuna, mwina nkaziyo, she's not the first woman in your life. In your life. So amakhala kuti akusiyanitsa anakondedwapo kwina kwake. Kapena sana akondedwepo akufuna phunzira za chikondi kuchokera kwa iwe. And iweyo zimene ukufuna mwa iyeyo sizimene zikuchitika. It's not a qualification or basi ukapeza wina. It's just a matter of understanding each other. Ukafuna angelo amakhala kumwamba. Mama nena kuti ndiwe ngelo wanga padziko pana manena tuzimene ziti. Mwina mamvetsetsanidwe awo. Koma ukafuna kuti perfect akhale ngelo sungampeze. Yes. Kulibe. Ukafuna kuti akhale ngelo, you have to create a paradise for her. Nangesangelo nkumema mvezeka paradise. Koma ase paradiso yoro nimera ndairo kusoyo mujaduli yofuna kwambiri Benedetta Mlaka Maliro mprogram ya Cruise 5 ukonda kwa mlendo watu McDonald Mlaka Maliro akuti kulibe